Аиҳабыра реилазаара аилатәара аартуа аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит, излацәажәаран иҟоу азҵаарақәа аҵак ҷыда шрымоу аекономикатәи, асоциалтәи зҵаарақәа рыӡбара аус аҟны. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба 2023 шықәса рзтәи ареспубликатә биуџьети иҳәынҭқарра атәу ибиуџьеттәым афондқәа рбиуџьети рзы ақәҵара апроект далацәажәеит. Уаҟа иазгәаҭоуп иааиуа ашықәсазы абиуџьет усбарҭақәа иҟарҵо ахарџь ашәҟәы ашҟа ишиагатәу азакәан аԥҟарақәа инарықәыршәаны, афинанстә леишәа еилазго ахьырхәхоит. Аминистр убасгьы аиҳабыра ирыдигалеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхырааразы аиқәышаҳаҭра аԥсахра алагаларазы ақәҵара апроект. Уи ҵакыс иамоуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа агәабзиарахьчареи, аҵарадырреи, аҭҵаарадырреи, акультуреи, аспорти руск иаҵанакуа аусзуҩцәа руалафахәы ашьҭыхра. Иара иажәақәа рыла, ҿырԥшыс иаагозар, аҵарадырреи агәабзиарахьчареи русхк аҟны аус зуа руалафахәы бжьаратәла 20 000 мааҭ инарыцны ишьҭыҵуеит. Убри аганахьала аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа ирықәныҟәалатәуп, мамзар Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара ахыԥхьаӡара иагдырхоит. У нас образовались отдельные лица, у которых шесть, семь, восемь, девять бюджетных карточек. Владимир Владимирович, я говорю то или... Именно. К сожалению, говорю именно то. Придётся обратить на это внимание дополнительное всем руководителям, которые вместе с бухгалтерским составом подписывают финансовые документы. Тогда как отдельные звенья многих министерств и ведомств получают более чем низкую зарплату. Непосредственно руководитель получает 70 тысяч, 80 тысяч, 100 тысяч. На том звене, о котором я говорил, и, кстати, оно является очень важным звеном, ковид нам это продемонстрировал. Сколько, Владимир Валерьевич? 4, 6. 4000, 6000. И мы хотели, чтобы они ответственно относились к своей очень важной работе. Так не бывает. К сожалению, это в Министерстве здравоохранения, в Министерстве просвещения, в спорте, в культуре. Позаботьтесь, чтобы республика не терпела ущерб. Иначе эти деньги куда уйдут, Владимир Валерьевич? Но уже есть предложение, хотя оно пока стоит, как говорится, на обсуждении. Общий объём средств будет сокращён из российской финансовой помощи. И сумма какая, Владимир Валерьевич? 363. 363 миллиона. Миллиона рублей потеряет республика. Дополнительное внимание этому уделить. Ари азҵааразы ирыдыркылаз ақәҵара нашьҭхоит Аԥсны Ахада ишҟа. Убри аан аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит, 2005 шықәса инаркны Урыстәылантәи Аԥсныҟа ишаарышьҭхьоу 67 миллиард мааҭ. Уахь иалаӡам Урыстәылантәи ҳара иҳауа атәанчахәы зларшәу аԥара. Иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа хадаратәла еилазго ҳара шҳакәу. Аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит Аԥсни Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи ақыҭанхамҩа усхк аҟны аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵара. Аилатәараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа-фымцамч» афымцеихшарҭақәеи ацәаҳәақәеи реиҭашьақәыргыларазы аматериалқәа акапиталтә ргылара аусбарҭа иарҭеит. Анаҩстәи ақәҵарала аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәыла асанитар-епидемиологиатә маҵзуреи русеицуразы аиқәшаҳаҭра абжьаҵара. Ишьақәырӷәӷәан Аԥсны акультура аминистрра аколлегиа аилазаара. Уаанӡатәи Гагратәи аԥсшьарҭа ҩны жәоҩ кәара қьырала измаз ҳаԥхьаҟа русура ацҵара азин рырҭеит. Ишьақәдырӷәӷәеит аимадареи амассатә коммуникациақәеи ахыԥхьаӡаратә рҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусушьазы аԥҟара ҿыц. Ишәыдызгалар сҭахуп аминистрцәа реилазаара ақәҵара апроект ҿыц. Уи изыхҟьаз уи ауп, аимадара азакәан аԥсахрақәа ахьалагалаз азыҳәаны уаанӡа аминистрцәа реилазаара ирыдыркылаз ақәҵара иареи аиҿагылара ахьрымоу азыҳәаны. Уи аимадара ахырхарҭаҿы аусура иахьаԥырхагоу азыҳәаны ишәыдаҳгалеит шәахәаԥшырц ақәҵара ҿыц. Ақәҵара ҿыц иаҳәоит иаанкылазарц ақәҵара 17 март 2016 шықәса рзыҳәан аминистрцәа реилазаара иаднакылаз аномер 24. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы излацәажәоз егьырҭ азҵаарақәа рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.